Kün şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün dekabrniñ on dörtü ve Qırım işğaliniñ 1021-nci künü. Bugün programmamızda. Çetel elçilerge qırımtatarlar aqqında filmi taqdim etildi. Başar Asadnıñ ordusı insanlarnı vedalaşmaq mecbur ete. Biz başqa yayınğa çıqıp olamamız, belkim bu bizimki veda levhamızdır. Türkiyede Asad ve Rusiyege qarşı narazılıqlar ötkerildi. Ukraina skit altınları davasını yeñip çıqtı. Amsterdam mahkemesiniñ qararına köre, Qırım altınlılarınıñ cemisi Ukrainağa qaytacaq, çünki o, Felemenkke Rusiye işğalinden evel ketirildi. Skit altınları Felemenkte daa üç ay devamında qalacaq, Bu vaqıt devamında Rusiye tarafı apellâtsiyanı bere bile. Fevral 2014 sene 500 aletni teşkil etken toplam Avropağa Qırım müzeylerinden yollanıldı. Şimdi ise Rusiye altınlarını işğal etilgen Qırımğa qaytmasını talap ete. Ye zakon pro muzey i muzeynu spravu. Müzey işleri aqqında qanun leyhamız bar ki, ve Ukraina müzey fondu bar. Qırım müzeylerinde bulunğan er eksponat Ukraina müzey fonduna mensüp ola ve öyle de olacaq. Voni takoj nalejali i nalejat muzey. Ahtem Çiygoz 52 yaşını toldurdı. Keçken eki sene kibi, bu yıl doğğan kününi apiste qayd ete. Meclis reisiniñ muavini fevralniñ 26-sında Qırım Yuqarı Şurasınıñ binası ögünde ötkerilgen mitingdeki nizamsızlıqlarda qabaatlanıp, Aqmescit apishanesine qapatıldı. Onıñ advokatı Nikolay Polozov Kiyevde çetel elçilerinen körüşip, Çiygoznıñ muracaatını seslendirdi. Sovet Birligi vaqtında vatandaşlıq ve milliy aqlarını qorçalağan sovet akimiyetine qarşı çıqqan insanlar repressiyalarğa oğradı. Qırım, Vatan içün küreşken qırımtatarlar yamanlıq padişalığına qarşı çıqıp, demokratiya peyda oluvına alâqaları bardır. Qırmızı meydandaki narazılıqlar, Petitsiyalarğa imza toplama, mitinglerniñ teşkil etilmesi ve birinci qırımtatar bütünsoyuz iş taşlavıdır. Bugünki şartları içün Qırım, Qırımtatar Cumhuriyeti olaraq yañı statusına nail olmaq kerektir. Meclis çetel devletleriniñ elçilerinen vaqtınca işğal etilgen Qırım territoriyasında insan aqlarınıñ qorçalav mehanizmlerini muzakere etti. Kiyevde Meclis azaları ve çetel devletleriniñ elçileri arasında körüşüv olıp keçti. Milliy Meclis ecnebiy memleketlerniñ elçilerinen körüşti, olar arasında Büyük Britaniya, Kanada, Çehiya, Poloniya, Gürcistan, Portekiz ve diger devletlerniñ vekilleri bar edi. Körüşüv işğalniñ neticeleri ve qırımtatarlarnıñ vaziyeti aqqındaki filmniñ taqdimnamesinen başlandı. Film ATR telekanalı tarafından azırlanğandır. Anda Rusiye tarafından işğalniñ birinci künleri memuriy binalarnıñ ve arbiy bölüklerniñ zapt etilüvi aqqında tarif etile. Bunen beraber, insan aqlarınıñ bozuluvı. Tahminen 20 insan ğayıp oldı, olar arasında sekiz kişi elâk oldı. Otuzğa yaqın insan apiste bulunmaqta, 70 bala babasız ve sayetisiz qalğandır. Zemaneviy şartlarda mümkün olğanı qadar qırımtatar milleti ve Qırımnen bağlı ğayretlerni birleştirmege tırışamız. Biz cevabını bilmegen pek çoq sualler bar. Ep birlikte çıqış bulmağa areket etemiz. Film 30 daqqa devam etkendir. Taqdimnameden soñ ecnebiy memleketlerniñ elçileri öz teessuratlarınen paylaştılar. Vaziyetiniñ pek ciddiy olğanını bilemiz. Qırımdaki vaziyetke diqqat etemiz. Qırımtatarlar, ukrainliler ve Qırımda olğan insanlarnen ne olğanını köremiz. Kelecekte qırımtatarlar milletine Qırımnen bütün ortaqları ep birlikte qol tutacaqtılar, dep ümüt etemiz. Tedbirde siyasiy mabüs Ahtem Çiygoznıñ advokatı Nikolay Polozov iştirak etti. O, onıñ muracaatını seslendirdi, yani Çiygoz Qırımtatar Cumhuriyetiniñ teşkil etilmesi içün qol tutmağa çağırmaqta. Bunen beraber, advokat Polozov, Qırımda insan aqlarına aslı riayet etilmegenini qayd etkendir. Poskoliku delo politiçeskoye, Bu tamam ile siyasiy iş olğanı sebebinden Ahtem Çiygoznı tek Kremlge yapılğan siyasiy basqı neticesinde qurtarmağa yardım etecektir. Onı ve başqa qırımtatarlarnı tek bu şekilde qurtarmaq mümkün. Aydutlarğa bizim vaziyette Putin ve Kremlge bütün dünyanen birleşip basmaq kerek. Tek o zaman müsbet netice elde ete bilirmiz. Tedbirde halq deputatları ve Ukraina Yuqarı Şurasındaki insan aqları boyunca mesüliyetli olğan Valeriya Lutkovskaya bar edi. O, halqara missiya aqqında söz yürsetti. Нам необхідно влаштувати, ну, принаймні, міжнародну присутність на території окупованого Криму, тому що інакше İşğal etilgen Qırımda halqara missiyalar bulundırmaq kerek, öyleliknen qanun bozularını çezmege daa da qolay olacaq. Daimiy vekiller degil, çünki zamandan soñ biz de halqara toplulığınıñ işançını coya bilemiz. Amma er zaman, hususan Qırımğa kelgen missiyalar olmaq kerek. Bular, insan aqlarınen bağlı qaidelerni nezaret altında tuta bilmek missiyalar, em Ukraina, em halqara teşkilâtlarğa vaziyet aqqında ikâye etmek içündir. Meclis reisi Refat Çubarov işğal vaqtında halqara cemiyetlerden gumanitar yardım kösterilmesi zarur olğanı aqqında ayttı. Bunen beraber, elçiler bütün eşitken malümatlarını öz memleketleriniñ yolbaşçılarına tarif eteceklerine işandırdılar. Elvina Seitbulayeva, Natalka Kalinka, Lidiya Polânska, Asan Eminov ve İslâm Pinka, Zaman, ATR. İşğal etilgen Qırımda Yedinaya Rossiya azası Natalya Krıjko yerli şuranıñ qırımtatar deputatlarını Qara deñizde boğmaq teşebbüsinen çıqtı. Bunıñ sebebi, bu yerli deputatlar Saraylı Kiyat ve Ataş Kiyat adlı köylerde tarihiy adları ile tahtaçıqlarnıñ yerleşmesine qol tutqan ekenler. Qırımtatarlarnıñ küreş usulları Facebook saifesinde yerleştirilgendir. Biz böyle deputatlarğa mahsus eşelon ayırılmağa azırmız, ya da Qara deñizniñ eñ teren yerinde barjağa oturıp. İşğal etilgen Qırımda samooborona vekilleri eki insannı ğadarca köteklegenler. Şçolkino şeerinde eki sarhoş yigit politsiya bölügine barmağa red etkenler, bu sebepten kötek aşağanlar. Neticede erkeklerniñ betleri nişaret olğandır. Vot, odin iz teh, kotorıye izbivali. Alepponıñ şarqındaki sakinler içtimaiy ağlarda veda video levhalarını tarqatalar. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ acele toplaşuvında Suriye isyacıları, Asad akimiyet ve Rusiye arbiyleri arasında barışıq añlaması yapıldı. Rusiye elçisi Çurkinniñ bildirgenine köre, ateş toqtatıldı ve tezden insanlar tahliye etile bile. Tünevin qomşu ev tamamile viran etildi. Pek çoq insan elâk oldı. Al-azırda çoq insan elâk ola. Olarnıñ bedenleri azbarlarda ve evler içinde çürip yata. İç kimse yardım etip olamay. Hastahane ve ilâc asla yoq. Belki de bu menim soñki video levhamdır. 50 biñ sulhsever insan Asadnıñ ükümetine qarşı çıqa ve olar bombardımarlarnıñ qurbanları ola bile. Faalcilerniñ malümatına köre, bazı rayonlar rejim tarafından nezaret etilip başlağan soñ, anda 150-den ziyade insan öldürildi. Asadnıñ rejimi bizge yaqın keleyata, vilâyetimiz bombardıman etile. Bu sebepten kelecekte biz yayınğa çıqıp olamamız. Belki bu, bizim veda levhamızdır. Birleşken Milletler Teşkilâtındaki Amerika vekili vatandaşlarnıñ kütleviy ölüminde Rusiye, Suriye ve İrannı qabaatladı. İngiltere tış işleri naziri bildirgenine köre ise, buña Rusiyeniñ de alâqası bar. Bu siziñ iyligiñiz, üçüñiz iyiliknen sivillerniñ boynularını qapladıñız. Masqaralıq! Al-azırda siz kelecek ücümine azırlanasıñız. Utanmaysıñızmı? Aleppodan bugün haber aldım, qalğanları da haberdar etildi. Bugün Rusiye qazalanğanlarnıñ. Bugün Rusiye qazalanğanlarnıñ ve atta ekimlerniñ tahliyesine blok eteler. Dünyanıñ çeşit köşelerinde Başar Asadnıñ rejimi ve Rusiye ordusına qarşı narazılıq tedbirleri ötkerildi. Berlin, Parij, İstanbulnıñ soqaqlarına biñlernen insan çıqtı. Türkiye sakinleri Qatil Rusiye ve Qatil Asad degen şiarlarnı qıçırıp yüreler. Bu bizim soñki haberimiz edi. Nevbetteki zaman yayınlarını qaçırmañız. Körüşkence.